Һаумыгыз, хәерле көн. Мин бүген һеҙгә үҙемнең легендар яҡташыбыҙ Кинйә Арсланов шәхсен, уның нәҫел буынын өйрәнеүгә арналған фәнни эҙләнеү эшен тәҡдим итәм. Эҙләнеү эшенең актуальлеге, маҡсаты, бурыстары һеҙҙең алдығыҙҙа слайдта. Халҡыбыҙ тарихында тәрән эҙ ҡалдырған бөйөк шәхестәребеҙҙең береһе Кинйә Арсланов. Ул крәҫтиәндәр һуғышында Пугачевтың иң яҡын кәшсеһе, тоғро көрәштәше булған. Был эҙләнеү эшендә мин үҙемә Кинйә Арсланов нәҫеленең һәм нәҫелдәштәренең бөгөнгө көндәрҙә ҡайҙарға һибелеп таралып йәшәп ятыуҙарын өйрәнеүҙе маҡсат итеп ҡуйҙым. Быйыл июнь айында башҡорт халҡының милли батыры, абыҙы һәм 1773-75 йылдарҙағы крәҫтиәндәр һуғышы етәксеһе Емельян Иванович Пугачевтың уң ҡулы, йәғни төп идеологы Кинйә Арслановтың тыуыуына 300 йыл тула. Кинйә Арслан улы Арсланов 1723 йылда Нөгөш йылғаһының уң як яры буйындағы еләүҙә тыуып үҫә. Сығышы буйынса данлыҡлы Бошман Ҡапсаҡ ауылынан. Уның барлыҡ тиерлек ғүмере атаһы нигеҙләгән Арслан ауылында үтә. Кинйәнең атаһы Арслан Аҡҡолов аҡыллы, ихтирамлы һәм бай кеше булған. Архив материалдарынан күренеүенсә, Арслан батыр батша түрәләре тарафынан йәберләнеүсе халыҡты яҡлаған. Арслан батырҙың өлкән улы Кинйә атаһының лайыҡлы варисы булараҡ киң таныла. Атаһынан һабаҡ алып, уның юлынан киткән эше, ғилеме менән дә ҡәрҙәштәренә тәьҫир иткән, уларҙы үҙ артынан эйәрткән, үҙенең халҡына булған һөйөүен йәшермәгән. Йәмәғәттәге дәрәжәһен файҙаланып, ябай халыҡты ҡыйыу һәм асыҡтан-асыҡ яҡлап сыҡҡан. Дөрөҫлөктө яҡлағанда ул һәр ваҡыт ҡыйыу һәм принципиаль булған. Арслан Аҡҡоловтың нәҫеленән улы Кинйә Арслановтан тыш күп арҙаҡлы шәхестәр сыҡты һәм халҡыбыҙҙы данға күмде. Улар араһында батырҙар ҙа, ғалимдар ҙа, дәүләт һәм йәмәғәт эшмәкәрҙәре лә бар. Быйыл дауам иткән фәнни эҙләнеү эшендә Арслановтар нәҫеленең данын бөгөнгө көнгәсә шаулатыусы ошо шәхестәрҙе өйрәнеүгә арнаны. Кинйә Арсланов сығышы буйынса данлыҡлы Бошман Ҡапсаҡ ауылынан. Тарихи сығанаҡтарҙан билдәле булыуынса, уның 5 улы булған: Һөләүһен, Сөләймән, Ҡужәхмәт, Рәхмәтулла һәм Сәғит. Бөгөн төрлө сығанаҡтарҙан ошо улдары араһынан Һөләүһен хаҡында ғына күберәк мәғлүмәттәр табып була. Кинйәнең оло улы Һөләүһен 1745 йылда Ноғай даруғаһы Бошман Ҡапсаҡ волосының Арслан ауылында тыуған тип билдәле ғалим Тәлғәт Шағманов. Азатлыҡ яуына 73 йылдың октябрендә ҡушыла. Бердала атаһының поход канцелярияһында хеҙмәт итә. Көс көнө яу һүрелә башлағас, Һөләүһен батшаға тоғро старшина Любай Мурҙағоловҡа, Ҡазанға, йәшерен комиссияға ғәйебен танып барырға тип подписка бирә. Декабрь аҙағында ул Мәскәүҙә Сенаттың йәшерен экспедицияһына оҙатыла. 75 йылдың 20 апрелендә Ырымбур губернаторы Ленздор Сенаттың обер прокуроры Вяземскийға Һөләүһен Кинйәнең ғәйепһеҙ булыуы асыҡланды, мин уны өйөнә ҡайтарып ебәрҙем тип хәбәр итә. Һөләүһен Кинйәнең азатлыҡ яуынан һуңғы йылдарҙағы тормошо беҙгә ныҡлы билдәле түгел. Ҡыҫҡаһы, бына шулай тамамлана уның крәҫтиәндәр һуғышындағы эшмәкәрлеге. Артабан, ҡайҙа, нисек йәшәгәнлеге тураһында мәғлүмәттәр әлегә табылмаған. Эҙләнеү эшенең дауамында Кинйә Арсланов нәҫеленең ебенән туранан-тура Һөләүһендән таралып киткән тармағын күрһәтергә тырышты. Тарих фәндәре докторы Әнүәр Әсфәндиәров 1816 йылғы халыҡ иҫәбен алыу ҡағыҙына таянып, Һөләүһен Кинйәнең Абдрахман исемле улы булыуын билдәләй. Абдрахман беренсе Кинйәбеҙ Туғай Кинйәһендә тыуып үҫә. Һуңыраҡ был ауылдан икенсе Кинйәбеҙ айырылып сыға. Советтар осоронда киләсәге булмаған ауыл тип Туғай Кинйәһе бөтөрөлә. Ә бына Ырымбур өлкәһе Новосергеевка районы Мәрәҫ ауылында йәшәүсе Һөләүһеновтар үҙҙәрен Һөләүһендең Ҡотлоәхмәт исемле улынан таралған тип баралар. Уларҙың шәжәрәһенә лә иғтибар итәйек. Бөгөн Мәрәҫтә Ташбулат Морҙағол улы Һөләүһеновтың улдары йән бүреләре донъя көтә. Ташбулат 1912 йылда тыуған. Ул 4 ул тәрбиәләп үҫтергән. Улдары ла атаһы кеүек ғүмер буйына ауыл хужалығында хеҙмәт иткән. Шулай итеп, бүгенге көндә Ырымбур өлкәһе Новосергеевка районы Мәрәҫ ауылында йәшәүсе Һөләүһеновтар Кинйә Арслановтың туранан-тура нәҫелен дауам итеүсе 9-нсы буын бүреләре булып сыға. Кинйәнең варистарын танып белеүебеҙ, уның нәҫел ебенең дауам итеүенә беҙ, әлбиттә, сикһеҙ ҡыуанабыҙ. Артабан һеҙгә Кинйәнең бер туған ҡустыһы Илназарҙың арҙаҡлы бүреләре тураһындағы мәғлүмәттәрҙе һөйләп аңлатып киткем килә. Бының өсөн икенсе шәжәрәгә күҙ һалайыҡ. Арслан Аҡҡоловтың 3 улы булған: Кинйә, Юлбарыҫ һәм Ирназар. Ирназарҙың улы Ҡотлоғәлләм, Ҡотлоғәлләмдең улы Муса. Мусаның 2 улы булған: Шәһимурҙан һәм Йәғәфәр. Йәғәфәрҙән
Шаһимарданның улы Гафиятулла Арсланов, Советтар Союзы геройы. Гафардар Гыният. Гынияттың улы Нуранбек Арсланов, иктисад фәндәре докторы, профессор. Башкорттар арасынан сыккан беренче Советтар Союзы геройы Гафиятулла Арсланов. Көйрәге буендагы Арслановтар нигезнән икенчесе Кинябек авылында туып үсә. Уның хәрби биографиясе 1937 елда башлана. Хәрби хезмәткә алынган егет танкылар гаскәренә эләгә. Танкыны теләп, хатта мавыгып әйләнә. Берничә елдан фин һугышы тотканып китә. Танкист Гафиятулла 1940 елның 24 гыйнварында Карелия бугазында фин ак гвардеецлары менән күзмә-күз очраша. Уга өс экипаж составында катмарлы задание үтәргә туры килә. Каты алыш барышында 2 танк сафтан сыга. Башня атусы булып хезмәт иткән Арсланов ултырган танкла дошман снаряды тишеп үтә. Взвод командиры яралана. Гафиятулла яраланган механик водитель урынына күсеп ултырып, машинаны дошман ягына борып куя ва явып үтә аса. Дошмандар тынып кала, ә бер аздан сигенә башлыйлар. Касып барысы финдардың артынан егет пулеметтан да утаса. Бер аз ул танканы тиккәрәк сыгарып куя ва люктан сыгып кар өстенә шуша снаряд дигән икенче танк эсенә барып керә, инә. Унда яраланган иптәшенең ярахатын бәйләп, уны үз танкына күсерә. Был вакытта инде сигенүче дошман хәлдең нинди икәнен һиҙеп калып, яңынан атакага ташлана. Арсланов атылган танкын тоҡандырып, яралы иптәштәрен кертеп ултырта. Егеттәр ҙә яралы булыуына ҡарамаҫтан берҙән ут асалар. Хәрби заданиены батырларса үтәп, команда пунктына иҫән-һау әйләнеп ҡайта. 1940 елдың 7 апрелендә СССР Верховный Совет Президиумы указы менән Гафиятулла Шаһимардан улы Арслановҡа Советтар Союзы геройы исеме бирелә. Фин компанияһынан һуң Гафиятулла артабан тормошон Совет армияһы менән бәйләргә ҡарар итә. Ульяновск танк училищеһына уҡырға инә. Уны 1941 йылда уңышлы тамамлай. Ырымбур танк училищеһына курсанттар уҡытырға тәғәйенләнә. Бөйөк Ватан һуғышы башланыу менән үҙе теләп фронтҡа китә. Һуғыш башында Арсланов танк дивизияһы менән командалыҡ итә. Подполковник званиеһына эйә була. Орел, Белгород, Курск, Харьков, Смоленск ҡалаларын азат итеүҙә ҡатнаша. 1945 йылдың ғинуарында подполковник Арслановтың танкистары иң беренсе булып Венгрияның баш ҡалаһы Будапештҡа барып инә һәм еңеү байрағын ҡарай. Дошман менән капитуляция хаҡында һөйләшеүгә комиссия ағзаһы итеп Гафиятулла Арслановты тәғәйенләйҙәр. Тап ошо миссияны үтәгәндә дошман пуляһы батыр башҡорт егетенең ғүмерен өҙә. Башҡорттар араһынан беренсе булып Советтар Союзы геройы исемен алған батыр бына шулай тыуған илен, тыуған халҡының азатлығы өсөн һәләк була. Уның үлемһеҙ даны тыуған яҡтарына әйләнеп ҡайтып, яҡташтарының йөрәк түрендә урын ала. Профессор, иҡтисади фәндәре докторы, Рәсәйҙең атҡаҙанған фән эшмәкәре, Башҡортостан фәндәре академияһының почетлы академигы Нуранбек Гыният улы Арсланов та икенсе Кинйәбек ауылыныҡы. 1954 йылда Тимирязев исемендәге Мәскәү ауыл хужалығы академияһын тамамлағандан алып, ғалим бар ғүмерен фән һәм педагогик эшмәкәрлеккә бағышланы. Башҡорт дәүләт аграр университетының иҡтисади теория кафедраһы профессоры булып хеҙмәт итте. Ғалим ауыл хужалығында ваҡытты сарыф итеүҙән дөйөм закон тәфсиле үзенсәлектәрен дәүләт тикшерә һәм асыҡлай. Рәсәйҙең күп төбәктәре өсөн көнүҙәк әһәмиәттәге мөһим ҡатмарлы теоретик һәм ғәмәли иҡтисади проблемалар өҫтөндә эшләй. Уның 100-дән ашыу ғилми хеҙмәте, 4 монографияһы, 10 йыйынтығы ауыл хужалығы буйынса юғары уҡыу йорттары өсөн уҡыу ҡулламаһы баҫылып сыға. Һикәнле мәҡәләһе үҙәк һәм республика газет-журналдарында донъя күрә. Уның ҡыҙыҡһыныу даирәһе бик киң булды. Ғалимдың аҡылы ла, күңеле лә, йәштәрҙе тәрбиәләү, мәҙәниәт, мәғариф, әхлаҡи проблемаларға бер ваҡытта ла битараф булманы. Илем, халҡым тип янып йәшәне. Һүҙемде йомғаҡлап, данлыҡлы яҡташыбыҙ, халҡымдың бөйөк улдарының береһе,
Гимназиябыз горурланып исемен йөрөтүче Киня Арсланов тураһында. Был эшем, эзләнү эшләремнең әле башы гына дип әйтмәкче була. Киләсәктә лә ошо юнәлештә җитәкләп өйрәнүне үземнең максатларымның береһе дип билгеләйм. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.